Diresaun Nasionál Transporte Terrestre identifika motorista balun kontra sinais tránzitu iha Aitarak Laran liuhusi CCTV. Durante ne'e, ekipa Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hahú koko ona semáforu foun haat ne'ebé kompleta ho CCTV, hodi hala'o monitorizasaun ba motorista sira ne'ebé halo movimentu iha kapitál Dili. Rezultadu husi monitorizasaun ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre identifika motorista balu kontra regras tránzitu iha área Aitarak Laran. Traffic light, traffic light ne'e às vezes, se mean hela estratéjia polísia la tama, ne'e sala. Ita husu para ita-nia motorista sira, alin liu ita-nia joven sira. Sira às vezes tula malu ne'e haluha tiha. Katak, às vezes sira xoke ne'e, sira foin tanis, lakon ne'e, sira lakon ne'e, ita-nia inan-aman, família mak lakon ne'e. Ita, ne'ebé husu para labele be, tenke respeitu sinais ne'e, ita para, ita ona. Agora traffic light ne'e foun haat mak pasa ne'e, ho kámera ona. Sira mak halo pelanggaran, ami ne'e, hasai sira nomor sapa, mak halo blokir. Ami halo kuandu sira bá halo, mak halo kiri, ka sira mai troka naran, ka sira fa'an fali ba ema mai troka naran, sira lai pelanggaran ne'e sira halo. Agora ami monitora. Agora ami monitora, agora ami haree hela, iha ema ida xoke labarik, joven ida xoke ema nia aman iha Aitarak Laran, halai liu, agora ami la cak hela. Ne'ebé, buka nia plata, hatene nia plata, plata blokir. Ne'ebé, husu ba ita-nia motorista sira, ita-nia, para respeitu sinais ne'ebé maka diresaun tau ona. Para ita bele evita asidente, tanba barak liu ami hetan be asidente ne'e, husi polísia fó sai ne'e, asidente ne'e, barak liu ne'e fatór ema. Fatór ema ne'e 90% fatór ema. É fatór ema saida? Fatór ema, tanba ema la respeitu sinais ne'e. Fatór estrada, mungkin karena estrada aat, fatór kuandu alam mungkin karena be rai monu, buat sira-ne'e, asidente ne'e fatór buat sira-ne'e. Agora husi polísia haree katak fatór ema ne'e barak liu asidente. Tanba ema la respeitu sinais, halai arbiru de'it, halai fatin ne'ebé mak dehan labele halai maka'as, halai maka'as, ne'e mak hodi asidente. Daudaun ne'e semáforu sira ne'ebé instala iha área balu iha kapitál Dili, kompañia seidauk entrega ba governu, tanba foin atinje pursentu 97. Maibé tuir planu semáforu haat ne'ebé kompañia instala iha kapitál Dili sei entrega ba governu iha fulan oin. Ekipa kobertura GMN.